Partnerem programu jest firma EcoServe. Innowacyjne technologie dla ochrony środowiska. To stabilny i nowoczesny pracodawca z powiatu koneckiego. Nieświń, ulica Kielecka 3i. W środowy wieczór w hali sportowej w Stadnickiej Woli odbył się mecz na szczycie świętokrzyskiej pierwszej ligi siatkówki kobiet. Wiceliderki z Końskich podejmowały liderki z Chobrzan. To gościnie okazały się być silniejszym zespołem. ULKS Chobrzany przez pierwszą ligę idzie zwycięskim marszem. Drużyna jest niezwyciężona i nie zmieniło się to także w środę wieczorem. Liderki w Stadnickiej Woli pewnie pokonały siatkarki Fairplay Końskie. Fairplay Końskie ULKS Chobrzany 0-3, 25-18, 26-14, 25-15. Co oznacza ten wynik? Ekipa z Chobrzan już na pewno wygra fazę zasadniczą ligi. Nasze panie wciąż są na drugim miejscu w tabeli, a o jego utrzymanie powalczą w ostatniej kolejce 16 stycznia, grając na wyjeździe z KSZO SMS Ostrowiec Świętokrzyski 2. Niezależnie jednak od wyniku tego meczu, nasze zawodniczki zakwalifikują się do fazy play-off. O szczegółach będziemy Państwa informować.